A commissie di mu wooko na den tu sociale wetten, dati na tu wet di a regering wani meke, dan den seeka a commissie ya so poti, den installeri en. A ini a commissie ya so, dan yu abi sama fu a kabinet fu vicepresident, sama fu a ministerie fu Binnenlandse Zaken, Financiën nanga Arbeid. Ma soseefi tu yu abi sama fu a Centrale Bank fu Saanan. Minister Mike Noersalim fu Binnenlandse Zaken, ne en seeka a commissie ya so, ne en wei en. A sani di a regering wani du, den wani seeka den tu sociale wet ya so kon moo bun. Sani de di mu fiti kon a ini ete fu a sa wooko moo bun, ma soseefi tu wantu sani de di mu puu a ini fu toku den weti ya so sa wooko moo bun. A commissie ya so, den o gi lai na a minister fu Binnenlandse Zaken, Masa Mike Noersalim, fu kan go doo anga a pisi wooko ya. A sama di e teke fesi na a commissie ya so, dati wani taki a sama di e tii a hii commissie ya, na Nasir Eskak. A de beleidsadviseur na a ministerie fu Binnenlandse Zaken. Soseefi tu den poti tu adviseur a ini a commissie. Jumambaks taki syatu anga den sama di de a ini a commissie. Tei Masei taki anga den sama fu a commissie taki den mu meke taanga moiti fu den kan fusutan sani fu den wet ya so. Den mu leisi bun fu luku a wooko di den mu du fu a wooko sa waka hesihesi anga gaw. Minister Stuart Getrouw fu Justitie en Politie, Juspol, teke waka go luku den peesi pe den sitaafuman e tan te den holi den. A ben waka lontu luku ala den peesi ya so a ini Mama Paramaribo Foto nanga Wanica. A minister ben teke waka go luku a Centrale Penitentiaire Inrichting, CPI, na Santa Boma, a Huis van Bewaring, a Jeugdopvoedingsgesticht, anga a Penitentiaire Inrichting na Duisburglaan, dati na pe den sitaafuman e tan na Duisburglaan. Na den teke di a minister ben teke waka go na den peesi ya, dan a ben holi taki anga ala den dikitoo fu den penitentiaire inrichtingen, dati wani taki den sitaafuman peesi. A ben taki anga den dikitoo fu ala sowtu sani. So enke fa a de kaba a ini a wooko, dan te a minister go doo a den peesi de, dan a e inspecteer den wookoman. Dati wani taki a e luku fa den weli den koosi anga ala den taa taa sani di a mu luku ete. Baka di a kaba anga den pisi sani ya, dan a taki anga a korpschef fu den penitentiaire ambtenaren, Masa Regilio Blijd, den edepisi fu den afdeling anga den ondoo edepisi fu den afdeling. A minister e tyari kon a fesi taki a wani wan bun wooko makandii anga den dikitoo fu den penitentiaire inrichtingen. A soi na tapu taki den dikitoo ya so, den mu taki anga den wookoman fu den bun, den mu gi den a kaakiti fu du a wooko go moo bun. Di den e kon na a taki ya, dan den poti ala den sani na pampila di den ben wani fu si go moo bun. A minister soi na tapu taki a abi piisii anga a wooko di a korps ya so e du. Bika anga ala fa den abi omen kwinsi kwinsi seefi, ma toku den e du den wooko a wan bun fasi. A Saanan Heritage Festival seizoen de tapu en a wan gaan fasi, wan spesrutu fasi. A tapu anga tu nyunyun sani di den orga. Den du den sani ya so a ini a district Para, a ini a dorpu Redi Doti. Ma soseefi tu a ini Brokopondo na Klaaskreek. Den sama di e paandi nanasi na Redi Doti anga a pisi wataa de, den go a ini wan nyun pisi fu ontwikkeling. Dati wani taki a wooko fu den a e waka saasaa. A de so taki den nanasi di den puu a ini a yali ya so, den ipi feifi leisi moi enke san den ben puu a ini a yali 2016 na Redi Doti anga Pierre Kondre. A ini a yali 2016 den ben puu 20.000 kilo nanasi. A ini a yali 2017 den puu 40.000 kilo nanasi. A ini a yali ya so dan den doo 100.000 kilo kaba. A misi Sherida Mormon, fesiman fu a Stichting Heritage Festival, tyari kon a fesi taki a piisii seefiseefi anga a kaabei di den kabiten fu Redi Doti anga Pisiwata gi den. Nana na wan Karaibi wortu fu nanasi. A ini sowan Nana Fest, dan den e tyai omen sani kon a fesi fu soi sama ala den sowtu sowtu sani di yu sa du anga nanasi. Soseefi tu minister Stefan Sang fu Handel, Industrie anga Toerisme tyari kon a fesi taki a piisii seefiseefi anga a fasi fa den sama fu Redi Doti anga Pisiwata e tyari denseefi. A sani di den e du, a nanasi wooko fu den, ai go kon moo bigi, ma soseefi tu ai bevorder a toerisme na a pisiwata de.